contoh ke apa? Hormati orang tua terlebih dahulu. Kau jangan menghormati orang lain, jangan hormati amak orang, ayah orang lain. Ju amak inyo je tak belok-elok doh. Coba. Ketik dia amaknya banyak dia inyo. Ompek pelumi amaknya 10 pelumi je tak pokok amak dia. Anak muda-muda je tu, mak boleh dah nondak di mak dia. Nak dah. Pokok balik dan. Ridallahu fi ridal walidain. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang amak juga ayah. Ingin orang kaya, dia santun, dia pemurah, bagus dalam masyarakat, tidak pernah ikut mabuk. Punya anak bernama Abdullah. Abdullah tidak pernah judi, tidak pernah main domin. Lebaham. Lebaham. Tidak pernah. Jangankan judi, duduk di kadainya tidak ada, terhormat. Makanya kadang-kadang awak-awak kau yang sebenarnya ada mulia duduk di kadai, ada tidak mulia. Sebetulnya awak seluruhnya kau boleh duduk di kadai tidak berdosa dah. Cuma kadang-kadang tak posisi awak dah. Kadang-kadang ada nenek mamak duduk di kadai. Nya seolah kau pun nak ambilnya, sesama main domino je gunakan itu. Nya nenek mamak. Ini kampung ambo, di kampung ambo. Kalau di Sikom merasa lebih parah dari itu kan. Iya tu nak. Yang ni yo nani ndak. Okay. Jadi Bapak Ibu, dicarilah, betul jumpalah Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, ya Tuan. Betul kamu punya anak bernama Abdullah? Ya Tuan. Mana anak apa tu? Abdullah tu mana? Dijawab oleh beliau, anak saya tidak ada di rumah. Mana? I'tikaf dekat Ka'bah. Pada zaman-zaman jahiliyah. Jangan dibayangkan mak dan bapak boswan jahiliyah itu dulu tidak memuliakan Ka'bah. Semuanya memuliakan. Yahudi, Nasrani, Majusi, Islam belum ada waktu itu. Menghormati. Tuhannya tergantung-gantung. Lata hubal lahuzah. Yang namanya Abdullah, anak Abdul Muttalib, i'tikaf. Orang suka mabuk, orang suka teler, orang mau bunuh, macam-macam. Main padusi, jadi tanya. Lah, akhirnya sikon. Kata pendeta, Tuan, tolong jaga anak elok-elok yuk. Kiranya orang dah tahu bahwa Abdullah ini nanti bila menikah, dalam kandungan istrinya adalah Nabi akhir zaman. Banyaklah padusi waktu itu melamar Abdullah. Tiap hari datang 10 orang, tiap hari saya datang 10 orang datang ke rumah Abdul Muttalib. Pak, iya. Iya, apa punya anak bujang? Iya. Kami datang dengan gadi-gadi kau, Pak, ingin melamar anak apa? Melamar gimana? Kami jadikan suami. Kok banyak kali kalian nak? Biarin aja dipilih oleh Abdullah nanti. Macam itu, Pak. Dan datang-datang melamar kau. Besok datang lagi, besok datang lagi. Orangnya berbeda. Tapi dan datang kau hebat. Dan ancak-ancak je, Pak. Yang buru-buru tak datangnya dah. Itulah hebatnya orang tua, orang padusi dulu je kini. Iya, ancak-ancak je datang. Kini yang tengok ancak-ancak tu santun di rumah. Anda buru-buru, dia keluar karunya je, Pak. Akhirnya, singkat cerita. Ni, Abdul Muttalib. Ini Abdul Wahab. Ni kita ceritanya, ulang balik. Ini Abdul Muttalib, ini Abdullah. Abdul Muttalib ini punya sahabat bernama Abdul Wahab. Abdul Muttalib juragan, Abdul Wahab anak buah. Kata Abdul Wahab, banyak orang melamar tiap hari datang, mengeceklah Abdul Wahab, bang, nikahkan aja lah anak abang tu, bang. Apa alasan? Iya bang, sebanyak tu nak melamar. Besok tak jadi nanti nak indak di padusi itu, dituduh di orang anak abang yang mabuk. Kau kan nampak dia abangnya, nikahkan aja lah. Ditanya oleh Abdul Muttalib, Abdullah, ya ayah, leh kamu menikah.
kata Abdullah, terserah ayah je lah ya. Itu hebatnya Abdullah dulu, menyuruhkan ayahnya. Kalau Abdullah kini tak tahu tu dia ayahnya dah Pak. Iya tu tak? Iya tu tak? Tanya ayahnya, hei, siang bau tu. Alah, ayah kau nak ngerti. Macam nak muda lah ayah dulu. Tu anak muda Abdullah kini. Akhirnya bapak dan ibu besok datang melamar. Tak juga. Ini Abdul Wahab nyinyir. Si kau nyinyir apa bahasa bagai tu? Nyinyir. Kalau bahasa nyanya. Menyanyah je. Nyanyah kau menyinyir, kau nyinyir, kau tak serah lah. Menyanyah je tahu Abdul Wahab. Bang, nikahkan aja lah bang. Itulah Wahab. Orang yang datang tu ancak sodonya. Ya Alhamdulillah taklah dah memilih tu. Apa caranya? Gini aja lah bang. Abdul Wahab ngomong lagi. Bang. Gini aja dah bang. Di kola sonjo hari akan malam le. Wak stop lah dulu. Wak pending masuk ini wak pending. Berpikir awak semalam iko. Siapa jodoh anak abang kau? Abang mikir, Abdullah mikir, Amoy Kilo mikir. Besok basuwa awak pagi tu, awak adu balik sian akan jodoh anak abang. Oh gitu. Jadi, ikulah hebat orang tua dulu pak. Berpikir adalah pelita hati. Bak kece orang tua awak, mencancang tak sekali putri, marundiang tak sekali sudah. Itulah hebatnya dulu. Coba tengok Pancasila dirumuskan oleh orang-orang pintar, itu bukan sekaligus pak. Yang tokoh pendidikan, yang tokoh ibadat, yang ahli segala macam, ada yang puasa dulu, ada yang bertapanya dulu, ada yang berzikirnya dulu. Maka lahirlah Pancasila itu kata-kata yang bermakna. Sampai kini tak ada bertentangan dengan agama manapun, tak ada bertentangan. Yang kedua, tidak bertentangan dengan nurani dan pikiran manusia. Karena dulu orang membuat Pancasila itu berpikir. Lai paham? Lai paham? Kau mau saji, kau perlu berunding kan? Amal sen salabin. So gak lah balik buat ini, gak lah balik sudah, gak lah balik. Ada orang berumah di kampung kami, nak ada mikir kata istri, bang. Ada kemana rumah kita? Nggak tahu saya mikir. Ada ke situ aja lah. Nggak ada mikir apa? 1 tahun akan datang mikir buat bangun rumah orang depan. Apa pula rumah orang itu? Dapurnya. Limbahnya halaman awak ndak lama ditukar halaman solat sikap. 2 tahun akan datang bangun pula orang di depan rumah kita. Pas pula dapurnya di halaman kita. Limbahnya di halaman awak. Akhirnya rumah awak kena pesawat terbang aja lepas. Kenapa? Kena ndak mikir. Makanya berpikir pelita hati. Besok jumpa mereka. Jumpa ini Abdul Muttalib, ini Abdullah, ini Abdul Wahab. Orang ini diam aja, tapi Abdul Wahab sinyinya sinyanya, pak, nggak diam. Bang. Oh bang, malam tadi abang kan berpikir itu siapa jadi jodoh anak abang? Itulah ndak lolo di malam tadi itu. Semuanya cantik, semuanya bagus. Jadi bang, ndak putus. Cuma tanya Abdullah, iya ayah, siapa yang tak kenal dia malam tadi? Orang datang tu kan tentu dia orang, dia nyuruh hajonya ayah. Ndak ada berubah. Si nyanya ngomong lagi, bang, gini aja bang, boleh ada mausul, boleh. Ndak bohong ya bang, tak mau, ndak marah, ndak apa-apa silakan. Ikut aja lah bang, kalau boleh bang, wak nikahkan aja lah anak abang Abdullah, tujuh anak ambo bahaya dia. Kiranya si Abdul Wahab kau dek nyanya, dek nyinyinya, politiknya tajam. Makanya kalau orang politik ini kok, kalau ndak nyanyahnya bang, ndak duduk dah bang. Paham? Ada yang kan duduk sih kawan dah. Nanti duduk ada kan? Yang mereka kemarin itu bapak dan ibu datang, saya tunjuk ajar. Kalau ingin jadi duduk di parlemen, tolong nyanya. Saya bilang nyanya. Datang ke situ, pergi ke situ. Jangan suruh orang. Kau disuruh orang poi, piti abi, awan datang tu dia orang. Akhirnya kini tak duduk pak. Kemarin jumpa saya salah seorang anggota dewan. Bro, ya Ustaz, kalau dilantik sudah 4 hari. Oh bagus. Sudah mulai kerja, sudah mulai rapat.
Ambo bertanya, berapa persen yang baru, berapa persen yang lama? Yang lama 40%, yang baru 60%. Gimana kondisi mereka? Mohon maaf Ustaz, mereka tu ada yang habis 2M, ada yang 3 miliar, ada yang 4 miliar. Yang tak jadi aja 4 miliar, apa yang jadi? Coba bayangkan. Dia tidak nyanyi. Ada kawan duduk, tak ada, biasa-biasa saja. Paling-palingnya kopi, teh talua, kerupuk lah. Nyolinya. Jadi bahwa dari kita ni kini ada orang berpolitik nyanya. Akhirnya kata Abdul Muttalib kepada Abdul Wahab, kawan ni, Wahab. Iya bang. Punya anak gadi Wahab. Iya. Siapa namanya? Siti Aminah. Salamu ko ang bakawan jo ambo, ndak pernah nampak dengan awang Aminah tu. Betul bang, anak ambo Aminah tu ndak pernah keluar di rumah aja yo bang. Ai kolah hebat yung Aminah dulu dengan Aminah kini. Ndak sama. Aminah dulu tak mau keluar rumah, Aminah kini ndak mau tinggal. Kolah. Jam 5 sore di jalan raya waktu coba. Jam 5 sore pak penuh di Aminah. Ada gonceng 2, ada gonceng 3, ada berjalan macam itik pola batang kedeyan. Aminah walaupun dia hidup di zaman jahiliyah, perempuan adalah jadi mangsa. Tapi Siti Aminah tidak pernah disentuh oleh laki-laki jahiliyah, suci dan bersih. Abdullah orangnya baik, selalu ke masjid, i'tikaf di masjid. Kemudian Aminah orang terpelihara, tidak pernah disentuh oleh tangan-tangan jahil. Maka menikahlah Abdullah dengan Siti Aminah. Nur Nabi Muhammad dari Abdullah berpindah ke dalam rahim ibunda yang mulia Siti Aminah. Sayang hendak dikata 2 bulan baru berumah tangga sama ayah, hamilnya langsung Siti Aminah, Abdullah meninggal. Pergi berniaga ke negeri Syam. Negeri Syam kini itu sampai dengan London nama ayah. Lebanon, bukan London, Lebanon. Coba berniaga. Seorang laki bertanggung jawab mencari nafkah untuk anak jo bini, walaupun jalan kaki pada pasar tandus demi untuk tanggung jawab. Macam itulah Abdullah dulu. Abdullah kini mintalah. Ibu dapat Abdullah lama atau Abdullah baru? Mulai. Nah, hamil Siti Aminah. Inilah luar biasa mak dan ayah pemuda remaja. Dalam Al-Quran Allah bilang, wahnan wala wahnin. Orang hamil badannya lesu, letih, lelah, loyo. Tapi Aminah ndak ada batuk-batuk, muta-muta, domong-domong ndak ada. Ikolah bedanya je bini awak. Bini awak kalau hamil makan disapu, makan menjadi pak. Awak duduk di muka pintu, nya dalam rumah, tak dengar awak bini. Mengaruh. Kejauh. Makin disapu makin jadi. Itulah Aminah ini. Siti Aminah tidak. Sampai mau melahirkan, kenapa tidak ada batu? Ustaz, tidak ada mutan, tidak ada lokin, tidak ada loyo, Pak Ustaz. Bapak-bapak, saya menengok kalau orang hamil, ibu menengok, Pak. Ibu pun menengok. Tidak senang hamil tu dah, Pak. Kau kadang-kadang laki bongi ke bini, bongi ke bini. Lejol-lejol bini hamil, loti. Itu jangan kan bakojo le, Pak. Lolok aja payah. Lolok payah. Ia tidak mau. Isteri awak nak lolok jam 10 malam, bawa mengending ke kanan sakit tulang rusuk, tak je dapat lolok. Nak mengending sebelah kiri sakit tulang rusuk, tak je dapat lolok. Bawa nyelontangnya pawit orang, bawa nongkuit takut malah tu. Masih mau hamil? Kapok ya. Itulah bedanya Aminah dulu. Aminah dulu ama-ama awak dulu. Ada anaknya 7, ada 9, ada 10, ada 11, boleh. Tak ada mak bidan, tak ada dokter, tak ada tim medis. Tak ada. Melahirkan awak, bagi adik kakak ada 7, ada 8, ada 9, ada 10. Itu bagaknya amak awak dulu. Tapi ibu kini jenak, mula hamil. Tak, batu aja anaknya, tak amu anak lewat. Dia nak menggadi panjang lagi.
Kamu dengan tengok kadang-kadang bahasa dia macam di belakang ya, macam mana dia diancak tu. Nabi mukanya tengok, lali sui je muka dia bang. Iya tu nak. Itu namanya lagak barat habis salung awak buruk nak tahu diuntung. Okey. Kau sejarah. Nabi belum lahir ni Pak? Belum Nabi? Belum lagi. Maaf pakai tuan ya. Awak wirid malam kau tak lama dah. Sampai jam 2 boleh jadi. Suai? Ibu-ibu sanggup mendengar sampai jam 12? Abang-abang pemuda remaja sanggup? Saya tak sanggup. Okey. Akhirnya bapak dan ibu, tibalah saat akan melahirkan. Begitu akan melahirkan mak ayah, Allah panggil malaikat Jibril. Hai malaikat Jibril. Labbaik ya Rabbi. Tolong semua malaikat di langit turun. Limaza ya Rabbi? Kenapa ya Allah? Habibi, kekasihku mau lahir. Makanya Nabi Muhammad satu tadi adalah sebut Nur, yang kedua Nabi Muhammad adalah Habibullah, kekasih. Mana buktinya Ustaz? Coba dalam selawat. Bisa dimainkan? Selawat Badar? Okey, langsung main. Ada pegang alatnya. Siap. Coba dengar. Biasa ibu-ibu lah selawat biasa. Selawat Badar. Mulai. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatul Habib, kekasih Allah, turun malaikat. Padatnya kota Mekah bukan main, oleh malaikat. Begitu lahir Rasulullah, langsung disambut. Sallallahu ala Muhammad. Dua, tiga, ramai-ramai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya salam alaika. Salawat. Terima kasih. Jadi ya Habib, hai Habibi, hai kekasihku. Jadi Nabi Muhammad adalah kekasih Allah. Ustaz, ya, kalau awak kan kekasih awak laki, bini. Betul. Kalau Nabi siapa kekasihnya? Allah kekasihnya adalah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad siapa kekasihnya Ustaz? Itu tadi ini dibawakan oleh kelompok Hadrah adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sedenan Nabi, mulai 2, 3. Sedenan Nabi, sedenan Nabi, sedenan Nabi. Sedenan Nabi, sedenan Nabi, sedenan Nabi. Sedenan Nabi, sedenan Nabi, sedenan Nabi. Lahirlah Rasulullah ke dunia 12 Rabiul Awal. Baru lahir Nabi Muhammad ke dunia, mak dan ayah tantangannya bukan kecil. Bukan kecil. Ini Ka'bah. Ini disebut dengan
rumah Nabi, Maulidin Nabi, tempat lahir. Lahir Rasulullah, tentara Abraha datang menghancurkan Ka'bah. Dari mana Ustaz? Dari Yaman. Kalau kita berangkat ke Mekah, ini Arafah, ini Musdalifah, ini Mina. Masuk antara Musdalifah dan Mina, mereka datang menghancurkan Ka'bah, disebut dengan tentara Abraha. Maka Rasulullah lahir disebut dengan tahun gajah. Datang ingin menghancurkan Ka'bah. Ka'bah itu adalah rumah Allah, Baitullah, di sampingnya Habibi, kekasih Allah. Allah tak izinkan. Diutus oleh Allah tentaranya burung ababil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashab. Coba bayangkan, mohon maaf, sebesar inilah dipatok burung ababil itu batu. Tapi gajah, tak bayang nak gajah, nak kocik gajah tu rumah. Dijatuhkan oleh burung ababil, tiba di punggung, melotui di bawah imak. Begitu kalau Allah berkehendak, Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti lima manata. Kalau Allah berkehendak, tak bisa kita bantah apa. Oh musaji awak muqarribin kini ko ha, awak lolok be ko malam. Subuh jaga awak lah selesai aja. Kalau Allah berkehendak, nak donan tak bisa apa. Tak bayang oleh kalau kata ketua tadi menjelang puasa ko ya bisalah yang indah-indah itu yang bantu-bantu yang sudah. Nak tabayang dari mana? Bagaimana? Tapi kalau Allah menggerakkan wa'alib qulubana, menggerakkan hati awak, tidak ada yang tidak bisa mak dan ayah. Tapi kalau Allah menutup hati, disuruh pun dipanggil pun tidak bisa. Makanya kalau bawa wirid di masjid, datang ke masjid, itu susah pak. RW lah bilang, RT lah bilang, pengurus lah bilang, sosial lah bilang, apa lah bilang, ibu majlis taklim nak ngajak, tidak ada. Doket no rumahnya tidak ada datang. Okey, aman kan ya? Nah, jadi bapak dan ibu, disinilah ayat yang dibacakan oleh Qari Ahwat tadi. Ayat itu adalah dalil. Dalil itu firman Allah. Kalau firman Allah itu namanya dalil yang qat'i. Kalau dalil di ciptaan manusia itu namanya dalil zonni. Kalau zonni hasil pikiran manusia, iko elok besok belum tentu elok. Tapi kalau dalil dari Allah, sekali buruk salamunya buruk, sekali elok tetap salamunya elok. Contoh, iko ama ambo, konin tua ambo, iko ambo yo ama haram nikah, yo mintu haram. Tu salamu-lamunya walaupun corai awak jual anak mintua boleh menikah jual mintua tak boleh sebab sama jual amak awak. Begitu qat'i dalil dari Allah. Kalau ciptaan manusia hari ini dalilnya begini-begini, besok bisa berubah. Nah, jadi mak dan ayah, apa ayatnya tadi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Lahir ke dunia, Rasul buat contoh yang elok. Manfaat ni tengok elok. Kalau buat contoh tu harus faham. Makanya guru-guru dulu pandai buat contoh, murid-murid pintar. Kenapa murid-murid kini nyo jago tapi tidak pintar? Nyo guru nak pandai buat contoh. Buat PR-nya anak ya bu guru, dua soal buat di dalam ya. Guru boleh makan lontong. Okay, mohon maaf guruku. Nah, ini Rasulullah digendong oleh bundanya yang mulia Siti Aminah. Setelah itu digendong oleh Suwaibah. Setelah itu digendong oleh siapa? Halimatus Sa'diyah. Dikasihlah mimik sebelah kanan. Rasul tidak mau buka mulut. Tidak mau. Kenapa Rasulullah tak mau? Sebab sebelah kanan kau dulu dah diagih oleh Halimatus Sa'diyah kepada Hamzah di waktu bayi. Artinya sebelah kanan kau lah milik orang lain. Dari kecil Rasulullah tak amuk. Ambil punya orang dong. Makanya awak dulu di kampung, waktu budak-budak kecil macam itu, jalan di kampung. Mak dia jalan. Kamu dong jalan? Di siku aja mak. Siapa kawan? Kawan nak ditanya pak. Siapa kawan? Contoh itu mak dulu. Oh si anu abailah, jangan lama-lama dah. Jangan ambil punya orang. Kalau ngambil punya orang kau ada patahan ke kiang tu so. Ingat tidak? Yo mak.
Makanya awak dulu meminta awak mak badan air, mak agiran jambu, mak agiran tobu supaya halal. Iya tu tak? Makanya apa ayahmu pandai ngaji, pandai azan, pandai jadi imam, pandai selawatan, pandai yasinan, amak-amak macam tu je. Masalah ancak indah ancak bekor dia tu. Iya tu tak? Kalau anak kini, orang-orang kini sama ayah, tidak minta le, lah main sentak aja le Pak RW. Jambu orang, jambu awak, mangga orang, tabu orang, tanah orang, laki orang. La ilaha illallah. Itulah. Rasul tidak mau. Kenapa? Ini milik orang. Mas itulah contoh tauladan. Kemudian Rasulullah bawa ke pasar Ukas itu mak dan ayah itu dia agi kepada amak ngerapok ndak mau, agi ibu yang cantik tak mau, kasih ibu yang biasa tak mau, ini tinggal nenek namanya Halimatus Sa'diyah. Di situlah Rasulullah mau gendong Halimatus Sa'diyah. Kenapa? Ini contoh yang kedua. Rasul membuat contoh kayak hormati orang tua terlebih dahulu. Kau jangan menghormati orang lain, jangan hormati amak orang, ayah orang lain. Jual amak inyo je tak belok-elok doh. Coba. Ketik dia amaknya banyak dia inyo. Ompet pelumi amaknya 10 pelumi je tak pokok amak dia. Anak muda-muda je tu, mak boleh dah nondak di mak je. Nak doh. Pokok balik dan. Ridallahu fi ridal walidain. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang amak ju ayah. Ingin pemuda remaja ayah-ayah mau senang, hidup aman, hidup tenang, hidup damai dalam hidup. Tolong secepatnya ambil keridhaan orang tua. Peluk dia. Cium dia. Kapan perlu sujud di kakinya. Minta keridhaan orang tua. Kalau ingin awak hidup aman. Makanya orang-orang Melayu mengajian kalau pandai bakain panjang lobyo lomat pada bakain sarung, kalau pandai ba amak somang lobyo sayang pada amak kandung. Lain jelas ambo cerita je pak ketua Ustaz Iwan dulu macam apa Ustaz Iwan macam begini macam gitu oh tak bayang deh ambo dulu macam itu juga sampai kini punya amak somang, punya amak angket bos mawaknya. Coba. Jadi amak dan ayah buatlah amak orang, amak awak, ayah orang, ayah awak, atuk orang, atuk awak, nenek orang, nenek awak. Aman dalam hidup sama ayah. Boleh bagi orang yang merantau, amak wanon di kampung, buatlah amak di ketek di tampik awak tu, amak orang tu amak awak. Buatlah ayah orang tu ayah awak. Cuma ibu bapa rekan-rekan pemuda remaja yang terhormat. Apa lagi Ustaz? Rasulullah makin besar, makin dewasa. Kita ambil banyak cerita Pak. Kini kita ambil aja secuil kecil. Ketauladanan Nabi apa Ustaz? Beliau adalah ahli pendidikan. Kemana-mana bangun. Ya dia bangun 2 masjid pendidikan, masjid sekolah. Kau masalah masjid awak kau ikut taman sorga gua ayah. Taman sorga gua ayah ama. Kalau Masya Allah, cobalah pasang niat dalam hati. Awak tidak orang kaya, awak tidak orang berharta, awak tidak punya, tapi pasang niat. Ambo akan bawa untuk musajid sasaksi min sabulan. Coba. Gimana caranya? Tidak susah. Pulang ama-ama belanja dari pasar, dari kadai, atau ayah-ayah duduk dari kadai. Belobir 2.000 simpan. Besok 2.000. Besok 2.000. Sebulan lah 60.000. Seketik menambah untuk satu sak semen. Tiap bulan satu sak. Tiap bulan satu sak. Yang bapunya kami keluarga, dinding muka sampai ke belakang, kami yang menyelesaikan keluarga. Pengurus kan tak pitiki ni dirinya dah. Dia suan-suan pun tak apa-apa. Oh kami dan semua laika sekeluarga. Kami solat kami erat sekeluarga. Kami di belakang sekeluarga. Mohon maaf ambo sama ayah. Ada anak muda, semua dah berdua adik kakak. Karajonya pembantu tukang. Musajid di kampungnya tak ada. Yang ada musola ketek. Itu pun dinding papan. Ambo sampai ke situ. Lantainya lah pocah-pocah. Tikarnya mohon maaf, yo lalu lusuh macam ikut. Betul Pak? Jadi bersuruh di ambo.
Adulah dipanggillah ambo bang wirid. Yo segala musaji wa nalamo kola. Cantik. Kiranya waktu itu dihadiri Pak Camat oleh Pak Lurah yang membangun masjid yang santi itu, mak dan ayah yang megah itu anak muda beradik kakak pembantu tukang itu Pak. Coba, ini bisa. Ambo tanya dari mana abang nak dana, abang kami ndak do pulang berkodai kerojo kami belinya ikut sekete, isu beras sekete. Tu kami buat macam ikut ada kadang-kadang warga go membantu kami, adonan pasir, adonan semen, adonan batu bata, adonan sekete, adonan kami ansu jo. Jadi ndak ada tukang ndak do kami aja. Coba ini adalah taman surga. Cok saya satu kota. Kalau dulu keramik dulu, kalau kini granit, granit. Coba mak dan ayah, Ustaz jadi yang bongkar kau Ustaz, kan wakaf kami dulu habis, wakaf kami Ustaz zahirnya habis. Begitu mak pasang niat, begitu ayah dulu pasang niat, itu telah dicatat Allah Ta'ala untuk besok diterima. Maka baca orang tua sia yang banyak menabung, dia akan banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Nah, yang kedua, ketauladanan Rasul. Beliau adalah ahli abid, ahli ibadat. Ahli ibadat, beliau ahli jamaah, beliau ahli i'tikaf, beliau ahli zikir, beliau ahli ahli Al-Quran, beliau adalah ahli duha, beliau ahli tahajud, beliau ahli puasa, ahli segala-galanya sama ayah pemuda remaja. Kini tanya ke diri awak, ahli apa awak ika? Coba. Oh, ama-ama ayah-ayah pasang niat, ambo ahli bersih-bersih. Pokok musajid kami yang sedang tabang kalai kini ko, ambo kan datang. Tak perlu dipanggil. Oh, kayu berserak-serak, ada pakunya di situ. Dongkrak pakunya itu. Kecil orang, tu tengok. Ambil paku musajid sadallahnya. Padahal awak tak ambil paku, memerosnya paku di kayu itu. Lejo lem. Le paham. Ini kadang-kadang awak dalam masyarakat macam itulah Pak. Kamano bedo. Kayu awak curiga orang. Codi awak adu domba di orang, anca awak cemburu orang, buruk awak caci di orang, miskin awak dijual di orang. Tu balik Ustaz, mati awak senang orang. Biarin aja dia ngomong. Kebilangnya kita ngambil paku, tidak. Kita hanya membongkar, pakunya masuk dalam ember. Yang kayunya diatur dengan bagus. Oh saya enggak Ustaz, saya pecah-pecah batu-batu yang besar itu Ustaz. Enggak apa-apa. Itu mak dan ayah tetes satu keringat menjadi saksi besok di hadapan Allah. Nak tontu sama ayah, inta tahajud yang membawa sarugo, inta Al-Quran yang membawa sarugo, inta tetes yang keringat jatuh itu yang membawa sarugo saksi di hadapan Allah. Nak tontu rahasia Allah, sirrun ala sirrin. Oh kami anak muda, enggak Ustaz. Kami anak muda kalau ada besok kata jangan ngencor. Kami Ustaz. Anak muda kan amat tengok anak muda nan hatang Masya Allah keluar biasa kok Pak. Payah mendatangkan anak muda kok Pak payah. Siko banyak anak muda Masya Allah. Mudah-mudahan anak muda siko masuk sarugo sadanya. Amin. Oh, ada ketuanya sih kayaknya. Alhamdulillah. Nan tujuh walemu ya. Mantap. Yang anak muda tu tak diukur dengan umur ayah, tapi diukur dengan jiwa dan semangat. Iko anak muda umur lima boleh, anak boleh, iloyonya, anak masuk ada. Okey, kini apa kan dijawab? Mulai Maulid Nabi, saya akan ahli jamaah. Pokok ke masjid yang kami bangun, walaupun terbengkalai apa adanya, saya ahli jamaah. Hamba tadi tanya sama salah seorang warga awak, Pak, iya, kakak di lingkungan musajid awak kau berapa? Lebih kurang 700. Undi mah. Padan. Pak RW ada Pak RW sih Pak? Oh iya Pak RW. Pak Imam ya jo, RW ya jo, ketua pemuda ya jo. Oh SKM ketua kematian. Berarti nak lama nyoba ya. Sorry Pak RW. Tapi kalau Pak RW, Pak RT ingin mendata masyarakat dengan jitu, akurat, didatalah masyarakat di waktu hari raya kurban.
Kalau sini datang aja melang, ini datang melang. Besok aja korban lagi kupon cik rumah ya. Atau banyak debatnya tu. Pak RW, kami lah 3 kakak dalam kau. Nak cik kupon 3. Aku betul kali kau so ciknya 3. Itulah menikahnya, sedang hamil kan. Nah satu lah 2 anaknya. Selama kau tak pernah kelu-kelu, nah kini 3 je. Coba. Kalau sempat Maya, okey 700 kakak, 20 kakak domam, 20 kakak keluar kota, lah 40 kakak, 20 kakak melahirkan, sudah 60 kakak, 20 kakak datang bulan, mohon maaf datang tamu, sudah 80, 20 kakak yo mengasuh anak, tinggal lagi 600, begitu azan, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Seorang jadilah serumah. Nama Trisi, Pak. Nama Trisi. Maghrib 1 orang, Maisa 1 orang. Kalau sempat satu rumah tu baru Pak 1.200. Kalau sempat 3 orang satu rumah malotui Pak, malotui. Anda kemarin Bapak Ibu mohon maaf saya tak usah sebut ke kampung dan masjidnya. Solat di situ sama ayah, 2 sab aja Pak. 2 sab aja orangnya Pak. Pertama imam, kedua makmum. Mau 2 aja. Coba. Berarti gimana? Pada di kampung, tidak ada yang gini Tidak ada. Jadi mulai awak di perumahan mulai dengan Maulid Nabi, saya akan menjadi ahli jamaah. Kalau bisa pengurus, ketua dengan kawan-kawan dibuatlah pemuda remaja ni giliran azan. Kalau di kampung mohon maaf mak ayah, kalau kampung maka kenapa nenek-nenek mak-mak yang tua-tua aja datang? Ya tukang azan tu dan tua-tua je Pak. Baterai lah suah. Allah kata mama di rumah lengakan apa coba anak muda ni digilir. Zohor sian Zohor dah ada anak muda dia kuliah Ustaz, dia sekolah Ustaz, okey. Asar dah juga bisa Ustaz, mereka ar-radiyah, mereka ya olahraga, okey. Maghrib mulai gilirkan. Maghrib ini Ijon, Isya Anton, subuh si Ale, kan gitu kan. Anak muda kita kesuara orang cak dapat dengan contoh pesawat terbang Pak, dia sansu dia makin angin makin sangit contoh landing. Allahu Akbar, Allah makin sangit. Kok contoh tu anak muda jadi azan, imamnya anak muda contoh tadi lah. Aneh Ustaz imam tadi. Lepas bini lah. Alah. Nak kedua. Masya Allah. Coba. Allahu Akbar. Sallallahu liman hamidah. Allahu Akbar. Kok contoh itulah imam masjid awal. Nang gadi-gadi imam rambu datang tu Pak. Itu Ustaz, kami nak Ustaz. Saya sejak Maulid Nabi ini Ustaz, Rasulullah ahli segalanya. Saya ambil contoh kehidupan Rasul. Saya ahli Al-Quran. Coba, one day, one juz. Saya akan baca Al-Quran 1 hari, 1 malam, 1 juz. Besok Ramadan, nuzulul Quran. Buat musabaqah. Anak muda, penitia, cari dananya. Tanggung pakai tua hadiahnya. Ikut nak buat musabaqah hadiahnya amplop. Isi 25, 50, 75. Ada sampai bulan ni habis boleh pakai. Roba. Buat ambil golongan. Anak-anak hadiahnya sepeda. Remaja hadiahnya Honda. Dewasa 40 tahun sampai 60 hadiahnya umrah. Kan mantap itu. Kata protokol hadirin yang berbahagia, jangan lupa besok malam musabaqah tingkat dewasa yang hadiahnya umrah, mari ramai-ramai terbuka untuk umum. Ambo yakin si bui panitia menerima peserta Pak. Tiap rumah tu ambo ikut ambo bertiga kami tu mak ngada ni aja mak gua dan ni aja ni. Banyak beribut, banyak pesertanya hadiahnya umrah. Kata protokol hadirin berbahagia, mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor tampil 205 dipersilakan.
Duduk mangah tu. Hidup lampu ikun yang bersiap-siap. Hidup yang hijau. Mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kawan mati dia golak kiri kanan Pak, golak. Yang tampil pede Pak, pede aja. Kenapa dia pede Ustaz? Dalam ingatannya umrah. Kan gitu. Hadirin berbahagia, kita dengarkan peserta berikutnya. Dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bagus, tapi yang tadi dia tak dia pede. Contoh itu Pak, anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda, yang dewasa hadiahnya umrah. Umrahnya Pak Ketua kitanya, masalah umrah. Saya aja dibawa oleh beliau umrah. Ya, ikut umrah sama saya. Oke, dia bilang. Bayar gratis nih, semua. Bayar saya Pak Ketua, bayar. Coba. Ketua awak punya travel, tentu nak bayar kan? Angka aja kasih sama ketuanya. Nah, tu dewasa gimana Ustaz? Yang tua-tua kalau dewasa dia hanya umrah. Tapi kami umur 60 ke atas gimana Ustaz? Buat. Anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda, dewasa hadiahnya umrah. Yang tua apa Ustaz? Yang tua hadiahnya kain kapan. Kok kain kapan Ustaz? Iyalah, mati bungkus. Jadi bukan uang sosial, bukan kain kapan sosial awak bawa. Banggalah awak. Ini nak kain kapan dibawa iuran masyarakat 2.000 sebulan. Selama kau datang sosial kematian ke rumah, minta 2.000, dah mau lari. Tapi tidak ada, mati kau keluarganya. Inyonan minta dulu. Orang kampung-kampung macam itu, kalau si kau merasa parah dari itu Pak. Iya benar. Coba. Tapi kalau kain kapan, hasil musabaqah, ikut muka malaikat muka dan nakir dah sanggup menanya Pak. Takut yang coba tanya. Lu tahu tak? Kau kain kapan kau hasil musabaqah kau? Takut malaikat itu tanya kau. Ustaz, saya ndak Al-Quran Ustaz. Saya begitu maulid Nabi ini, saya menjadi ahli tahajud. Saya akan tahajud tiap malam Ustaz. Oh saya ndak Ustaz, ahli zikir. Coba. Ahli zikir. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Banyaklah zikir. Tatma'innul qulub. Orang yang zikir hatinya lapang, fikirannya aman. Maqamam mahmuda. Allah tahajud diletakkan orang tempat yang terpuji. Orang yang zikir tatma'innul qulub, hatinya tenang. Oh saya enggak Ustaz, saya ahli dalam ini Pak Ustaz. Saya ngaji enggak pandai, tahajud enggak pandai, zikir enggak pandai Ustaz. Saya ahli sedekah, pokoknya rekening listrik di masjid itu saya yang bayar tiap bulan. Saya enggak Ustaz, guru ngaji yang si kau ada ngaji. Saya guru ngaji di masjid itu saya yang bayar Ustaz. Ambo kadang-kadang ibu nengok Pak Guru mengaji, gue ibu nengok. Makanya kalau nanti Pak Wali Kota, Pak Gubernur, Pak Bupati, begitu sudah dilantik, dipanggilnya saya, Keriman. Ya Pak Gubernur, ya Pak Bupati. Angkatlah S3, doktor, iya. Kok juga ada 5. Ada jadi dosen, ada kepala sekolah SMA, ada guru sekolah SMP, ada guru TK, ada guru PDTA. Kariman, mana yang kamu mau? Kalau boleh ada memilih Pak jadi guru TK dan Pak guru TK le Pak. Kalau guru TK cik mau dah Pak balon kau dah 5 meletus pulang le Pak. Aku apa ni nak aman kawan-kawan tolong. Tuh, payah amak wak belakang nak. Nah, coba. Jika masuk jam 9, balik jam 10. Jam 9 naik cari incingnya. Ya nak kita istirahat. Ya Bu Guru, buka kuenya. Keluarlah kau guru berdua tanda dalam kantor buat pinggan. Buka kuenya, buka. Kau dulu pinggan.
Ya anak-anak, kita makan terlebih dahulu ya. Ya Bu Guru, mari kita berdoa terlebih dahulu. Baca doa hari ini, kawan kita si Aleh. Allahumma balik lana bima lojak tanah. Pawi konyang, kain 3,5 tahun, sandal atau sepatu ibu TK itu 10 cm tinggi. Gajinya berapa Ustaz? 1,500 sebulan Pak. Guru ngaji intala togang urek leher kau. Oi, jawab aja. Hai, diam. Ndak jono Pak. Pagi minggu dirikan subuh, anak pandai azan, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah, macam-macam. Guru ngaji gajinya 150,000 sebulan je Pak. Lah 3 bulan lo nak bayar pengurus dah Pak. Mulai hari ini saya akan gaji guru ngaji itu. Alah Ustaz, Ustaz kan ngomong aja Pak Ustaz. Enggak, tanya sama Ustaz Iwan yang sekolah kita. 52 orang karyawan, 2 orang cuma pegawai negeri, 50 orang honor Pak, honor. Sementara di pondok awak gratis, enggak bayar uang sekolah. Tanya sama anak-anak Pak. Uang sekolah enggak bayar, uang makannya dia bayar di emak aja. Ustaz, iya. Saya besok ngantar anak ke pondok itu, Ustaz. Tapi mau makan anak tidak dibayar, Ustaz. Lain bisa temu anak ambo. Lain, mau temu Pak. Antarlah minggu iko. Minggu itu tengok anak tu. InsyaAllah lah terlontang tu Pak. Itu dia. Itu makan aja, dia bayar dia sama ayahnya. Coba. Gratis. Ada surau, mohon maaf. Ada juga surau di kampung saya. 3 orang gurunya, saya bayar juga tiap bulan. Saya bayar. Jadi sama ayah ada rezeki awak makan 3 kali sehari. Kadang tak lu mulia orang tua lah dapatnya. Lebih orang kaya, nasi dah lu boleh ancak dah. Tu ada Sumatera Barat apa boleh ni tak ada. Kurikul lah anak daro lah, naninya, nanitu, nanikola, anak ninyo kayo. Oto 5, sawit 50 hektar, depositonya banyak. Tapi boleh merah lah dong deh. Musikin lah di duitnya ya. Coba. Ustaz, saya tahu Ustaz. Maulidin Nabi ini Ustaz, ahli saya adalah ahli silaturahim. Balo ambole Ustaz. Inilah akhlakul karimah. Coba Rasulullah ma'aya. Ini Mekah. Tidak aman. Tidak aman. Diajak mereka mengejek, dirangkul mereka memukul. Pindahlah Rasulullah ke Madinah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Yang menyambut kedatangan Rasul. Ada Yahudi, ada Nasrani, ada Majusi, ada umat Islam. Akur sosok doa ma'aya. Jadi awak dalam diri kau. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa. Inna jalnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi azqakum. Inna Allah alimun khabir. Allah ciptakan awak laki dan padusi, bersuku berbangsa. Awak Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh dan sebagainya. Uang kampung ada Domo, ada Piliang, ada Melayu, ada Kampai, ada Pitopang dan sebagainya. Untuk apa? Lita'arabu, untuk saling kenal mengenal. Dulu saya ini kan orang kampung, orang kampung. Kalau dulu di kampung kami, kamu di kampung sama ayah kok sama dulu tuh. Kamu kan orang kampung, orang kampar, desa Pulau Berandang. Kamu so ayah-ayah juga ama-ama kau yang hadir kau, orang kampung juga dulu ya. Iya atau enggak? Cuman gaya kota.